Bene ragazzi Siamo qui allo sneak Vediamo cosa ci sbustano Attenzione Subtempo Subtempo Che schifo Ah una e una Sì il cazzo che è stato Aspettare lì Che cazzo è Vada vada Vediamo Siamo in quattro Aspetta aspetta Cazzo è che aspetta Devo fare il mazzo Cazzo è Cyber Angel Lui Run Cup Vediamola vediamola Qual è Ah la pot Sbustare la merda Guarda vai Muoviti Che cazzo è Che cazzo è quella di Satella È bella quella Siamo d'accordo Aspetta aspetta Chiaramente è una referenza a The Boss Attenzione L'ho già vista da qualche parte Quella Io non ho ancora trovato la rana Attenzione BOOM BOOM Bello No Metal Fuzz Il Metal Fuzz Mare Mare Eh quella merda lì Eh dovrebbe stare a fare Cioè sì Sì Solo venti Solo venti Io ho sbustato Barrier Eh no però mola di far vedere Fammi vedere Fammi vedere Se no non ci credo Se no Dov'è dov'è Devi darla a me a quella Sì L'ho preso qualcuna fuori 5 super Non lo so Che c'era Mica in metal Vediamolo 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 Esci la rana La rana Ti fa una sega Questo Che cazzo è E Xise è acqua ma non è la rana E Xise è acqua ma non è la rana Vai La sincola Young Zing E Zatela Ma dove forza Oh cala Cala Xise è acqua livello 2 No no Quella è una persona L'operazione Attenzione Oh c'è la carta per evocarlo Con quello fai ultimaio in blu eye È un rara addirittura Perché è un canero Se ho anche la magia per evocarlo Ma no il mazzo dello sneak Silvio stai molto a te Attenzione Che cazzo Ah Luca Cristo Che altro Che manca ancora Due bustine Danilo Una Luca Ma pure io Dai io Mi sta dicendo tutto lui Questa è colpa di Rock Lee No non è È questa È lì È lì È lì Oh ma che Di nuovo Che schifo Ma ci sono supporti Ehm Ignite Sì Che schifo No no Cinque super Luca Luca Oh non ha spostato nessuno Vediamo Attenzione L'ultima speranza È l'ultima No Oh no la cli forte Questa è fortissima È per i down Non è cli down È forte Luca Attenzione È bianco È sincrono Ah Cristo La stessa merda di Michele Va va È riuscito L'altro il ciclo da l'opera Oh c'ho due Magie per evocare Oh tanto farei cacare La calo di brutto sta cosa No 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 Non così Così Lasso per che corte Ce l'ho io Dice Ma quinta Questa Lo giuro Voi pure è il santuario Dice Fermo È un rituale di un'altra spazio Però mi fa calare grazie Guarda qua Guarda le merda guarda Ma non riuscirà a finire il mazzo di campo Rara Raba Volevo dire Cos'è Che schifo è Che cazzo Che schifo E le rane stanno tutte nel premio a San Siro Ma ragazzi Ce l'ha solo vista la cosa Sta anche l'alto nel premio Il sincrona 9 Non trovo mai un cazzo Non so che fa Ma me lo ci sta O la pot È la pot Almeno Vediamo Non trovo mai un cazzo O la pot No Good Almeno Meglio di niente Quindi finito Dice fammi vedere il seal Rituale Ma se riesco a calarlo Questo sarò forte Io poi Eccolo Questo è gustato dal nostro gay di cala Che bella Sta cosa È forte Dice mi passi anche la barrier No la barrier La barrier Fai vedere Dai Ma è uscita Eh poi Intanto è uscita anche questa Vito Che trovato Nulla di che Grazie Ma è Io ho fatto Bene quindi Noi snick è andato Discretamente Beh noi Ci vediamo al prossimo video Ciao